Hello web song jotono sarikaham bahai tongbai wanchugo norok jotono kahno tongbai nai tini kok sanani sigang norong thani kaisa request khainai o video no mansak joratoi norok share khaidi nai tongkainke belai important chini public je voter malik chung election puro thangoi vote dinai o borok ang hai public borok ni bagoi chini para amsaini dadu nanu totoi bai kumui bebak sikla bebak rong ni bagoi tini oko kang saran thangoi dong chaya gen rok ano nakardi gen norok comment bising tui norok ni wansung munggo norok share khaima sung soi mano chini tripura o election ungnani thangoi dong ba tini ya khana je saka bo sing nai panchayat election ADC election Bidan Soba abo kubangma election dong na tini election phai ko tam libago kok sa ne nung onora wan sugoi mano chungna di election e jorao hangke neta rokni fitness kicha judang oi thang chanani jorama yang oi thang borok yang waisa thango tamni bagoi jotto neta no paile yang hoyada phabo o paile ni bisingo baksa neta tongo chini public no tam hone thokai norok thoda thokai jakang khoi meya ang party ni mungsali ado norok buji sidi kaisa party phai kata chin para phai so paika chung khai tam khlai phang no sasenai chungti pramo tha khayo alka party phai kata chini tongko song tongnai lukurok bai kok sanan baga para am chaini lukurok bai phaitam sanai abo sanja maksa sanja rogo phainai horong dung tui omai rogo phaioi kicha meeting khlainai guru asoba abai khlai sanai norok no khorogo umsum suka rang rinai norak khanani simi meeting o khorde karon tamo buskango election phaidong bini target khai buskango election phai tongo borong je sakap garinani अब डाइरेक्ट इलेक्शन गाना फाइनाय को इलेक्शन 2-3 मास नि सिगां फाइकेंके बेजाल दंगो नुं रां चाव जदि थांगेंके बरक बायलो बरंनि हिसाब कैलकुलेट खायजाक दंग हायजे इनके जनो फाइ सापायके ता त्रिपुरा मथा खाय दंना रंनो नरकनो जनो 3000 का रां रिनाय रंदे 14 दिन परे हेने इलेक्शन नरगो बुसकानि खाना मा जागा मीटिंग दंगो अखोदे दो इनके चेनि बरक तो chung mikon lo titlangoi salsa tlang thang ge chung 2-3 হাজার আমা বইয়া হাইছে খুব কাই মানুষ 600-700 মাইরং তু বনাই খরচ কিচা তু বনাই মুইগো থুংর হিংগানো 600-700 রাং পাইথাং বসানি বাগা বিস্কুট কুতুই কিচা তু বনাই শেষ পাইখা হিংকে একটা মিটিং ও থাংমানিসি chung 3000 মাননানি হিংকে অবচিনি থটো ফাইসক পায়ো আং ও মিটিং ও থাংমা বাই তাংবা chung থান পায়ো তো abono wansugo chung thangpayo 3000 rang ang income khaina thangkai ang dukan dinai phanang thu gari chalunai phanang thu ang dui bazar ang je saka bo gari ma chalunai auto chalunai rok salo 1000 da income khlaima nang soimia inge borok bo manglak ek bazar 1500 te kaisa bazar 1500 borok asum manglak 3 bazar chalunai ang na ge borok ni calculate phaisok payo 3000 inge ke ang meeting o thamabai musang ya ang ona kisu samgo thapai manorang o thot chin thani wanchugo nge chungrang nawai payo nge chung meeting misilo thango tine ang kok samani ke chung sawo netara corruption khayo netaro public ni rang chao hino pheba baib song amo kaisa wanchugo naidi netarok simi rang chaya tong kosong tongnai public bo thokayoi rangchao thokayo rangchao bahike cha hingenge je corruption ni rang jeta o neta thokai chamani rang nono painani bagoi bo nono je rang ri phayo nungkha chaya di barang hingke neta bai nungkon khibjangai se kurebele bobo corruption nungbo o jonogon tongko songtongnai public ni rang o neta bo chao nungbo chao ge bobai nung khilbai na kurebele
babai nung khiblana koroi bini calculate ke tam si nung rang chawoi bono thango bud dioi ba kuplai khangkai o jora hangke bini hisab bo calculate khayo ango election no basa thani wo ani omsuk koror taka rang thanga omsuk lakh taka rang thanga o rang ani taisa kifilna nago o rang ang taisa manani nago bo hisab khaya phurkai jiti thangmani pora hingkai bono thik ke tangsina haisi thik ke tangsina abo jotono ang saya do baksa tongo abo hai ha baksa to jiti thangkai dofani samung tangnani abo wansugo kubi bukhabai samung to baksa abo hai tong tini chungsai mano chini tripura o chini tripura sarok bai bahai tong kafrai tong tripura sani bagoi chiriknai chirigoi tongo phiaba raboni nogo asugoi rabon ungoi tongmani chung abo nugo na sabo tini nai di bo calculate khaimani karon hingke bo asu jabara sanaiya bini koror taka rang khiboi lakh taka rang khibi oi nono rang chari oi nini thani boot paioi bokha rang ta se kifili mana musung ya diba bo siur ja saka bon na nai bo aboni bagoi tamu afurga chin parani problem rok chung o borok ni thani tlango than chinai bo jiti hangke montri phanong kha mla phanong khata tlangoi thangka hangkai sar chini parani lama mahai chinaro tuikuroi aborok chung saigata rajya sarkar no government no hingke jotono rang khibijak bole election fight khaimani borni rangpo rangyako bondono khlai ri maya bini je rang baimani abo pungbai sukka hingke se nono bokhlai rinani bokhlai riglak nung application rinai DM office thangnai SDM office thangnai panchayat thangnai phia abo nung mangalak jagat ni sirang bhaenge nung bhage khainala je montri je doctor tui tongo bose ajagani rang saro hingke nung bhage khlainai ang edison kok sai actually do edison kok chungolo salainai last tau salainai ang chini government ni kok sau rajya sarkar tripura na chalagoi tongnai je sapan ungtho je sapan chalagoi tongkhata tini angabo BJP no hinsamani ya ke bini rangsi baimani pungya ko bonro bage rang rohmanai sale rohdaman andro gosi daman rohmaya gafurga public ni reaction tam phaisinai chungbono boat riwai pass khai rohmani chini lama sanam ri phaya chini tui manungya abo sono tui kol kai ri phaya supply kai ri phaya chinaro current kuroi ato hingke chungbono boat chirigla khamo ato hingke chungbono hopong thuyawai bin baga camping chi khagala khamo kubangma kok phaichane ko jora kai tango phaisi sibo aboni ni dus ni baga sibo kok phayo boba nono rohya tongnai to bothan rohna sa ha bonona su lakh taka rangchari makhai khorogo 3000 kha rangchari khe bini boat paipro bini rangbu su thangana abo bol hingke ke bonia bini bol ya haise bol hingke public ni se bol nor kaham ka wan sungnai jang tamsa public ni bol nung orang nai chaya hingke election ni jorawo nung je 3000 rang nai chaya hingke bin thaniwo nung bono thango yesi guri oi kok sai makhamu phiaba nung je rang nai chajak bini thani wan sungnai de nini power koroi bobai thang kok sanani norong ni bud norok phaloi rikha haise norong ni odhikar chung public rok sanani odhikar chini odhikar no chung borok no phaloi rikha chini je kok sanani fan chini power chung bono phaloi rikha rangbai hingke botahani nini lama sanamnai ha nini je lama sanamnani nung poilani simisi wansukya nini o lama sanamnano nung poilani simisi wansukya 3000 rangbai nung nini lama na phaloi rikha haise
3,000 rang bai no nini nogo tuima nung ya kol kaina nino o kol no nungbono phalo rika 3,000 rang bai nini nogo current thana tongmani o current nungbono 3,000 bai phalo rika kaham ka wansung na dang tom sa nung phalo riya da abono chini public ni joto ni slai bol chung je jora o thangoi chiri khogo o jora kha borok nae monoyo norok noba ang paijak se norok chiri khongnai soba norok no chung mushroom hai ke jinugo hai chi norok already anthani rangnai chawe koror tabung norok anthani mai phaisan payo ang norok no chare ma rangkai nupha sungda ano rinai nuchu sungda ano rang supungnai ani 5 crore rang thangka ani 10 lakh rang thangka ani 20 lakh rang thangka o rang nupha sungda rinai amhai wansumung phayo netarong ni thaniwo norok kaham ka buji dan ko kang tam saka abo belai important ko khaise nung nini busani bobishot chini chung mikhol noti phalo chini o busani bobishot no phano chung o 3,000 rang bai chung o neta no phalo rika olokhai nung no lama okhoroi nung chirna nango ani parabo school ka hamkuroi thia o neta bo pat thorong thanga haise bo already no paijak nung je sabana chiri khok tong 3,000 bai no paijak bo khna ya seo jorka bo pat thorong ja bo no paijak chung parawa ang baksa borong no samani khanao netarok rang bak phai ke hingke rang na de rang tan nayata tongdi arole BJP hin sujak la tongba aro motha hin sujak la tongba CPM hin sujak la tongba abha hingkok salai rang ba rang no jotho jagan gandiji tongo nai phya o rang namani nini amsuk mistake kotor amsuk kotor bhul abo sungjarte mangala khaise bo to thokai chanai no chanai neta to phya nung bo bile loge thokai chanai goi thango nge nini adhikar nung phalma klaya da bono nung khai nini kok sanani adhikar nini school nini lama nini tui nini buskang ni future bebak nung bono 3,000 bai phalo rika nini arote kono sanani adhikar korika bawa fan tola asogoi AC tola asogoi bo tongnai no tamke bo already chuno pai khimika tang khlai nai no buda buji khang samane norok kaham gai bus kangoi election phai tongo chung tiprasar tabuk bo butui step nanani nang abo chin thana wansung tona nango tini ang norok no phurungna thangya do ani je thought ani je wansumung phaimar sang norok no sana tang chung tiprasar tabuk bo sisu sono tong chung saimana nango chini tabo most nangoi tamo tongke chini power chini tiprasani je manthai sokthai tongmani chung manani nago chung dibraibo klaijak bujidi ang asu sana thanglia nge ojora tiprasani bagoi sab chirik chung abo chin mokol ni buskango sob somoy khial khai tongna nangai koboi tiprasani bagoi sabo kok sawai tong chini mokol ni buskango sob somoy chung khial khai tongna nangai haje je koboi chung borono support khainani abosi alka party fainono rangri faina buskang ni electiono ani dolo faidi nung omsuk 20 jona borok tui faimang khangke nono ang 50,000 taka rinai nung 30 jona borok tui faimang khangke ang nono 5 lakh taka rinai amhai kubang ma challenges nin thani fainai o challenges no nung par khaida mano bece rang nin sakango berai toni oi o rang no naya oi nung par khai rohor da mano ang namani sabo nuktong nung nakha mane nini bebak adhikar nung phalo rika nung je neta no yesi suroi haike kok saimano o yesi suroi kok sanani nung bono phalo rika nung te saimali ya haise nge nung ola pai thago thanga chiri goi tam lapong nai sari mungsa lap kore bo khanaya tabuk bo chini tripura bo eman jaga tongo lama to abo watu hingke himnasi nangya juta chakka ganang hai hana marai tong
harpek bike cycle to sai chela kore tui manung ya current kuroi kubang ma jaga tong tini tamuga su bosor khaya ba norok no paijak chuno paijak amor bo khlaya tabuk titi adc chaluk tongnai rong ni kok baksa borok sawo o anivesh depulma rangchakha bike rangkho rangchakha kubang ma tebo Ronjit MLA Ronjit rangchakha o MDC Direndra rangchakha amhai korok baksa saudo tini Bijoy rangkhol sar hai borok bono rang bahika chanane phurungna rana borok tongkhai bisi rang masa borok sawai man bole na hinga borok ba national party thango se rang chai tongkham bole national party o se rang tong bole ancholigo rang kroi tini Onimesh sar hai borok no bahika rang chanani abo phurungna rana amsung master ha borok je jorani simi politics khai pai chini ke bikhichi kori khuna inge borok no da phurungna nang borok thangoi rang macha ya borok no phurungna nang inge ba national party se khai tong kham bla aro si rang kubang ma tongo tini o MDC MLA rok tini o rang korin ancholic party o tong la kham bla asuno rang chanani ingai bujidi tini je ADC ni bisingo rangsi phaiya rangsi kuroi je phaimani abobo talirimang rimang orang paithang thing no borong ni bata to tongo borong ni beton tongo tini khali borang chau hin chalai abono borok no daut ta khlai di phot kai o borok rang chai tongkhana e borok mahing tongkhana amorok tini ancholic party o kaprai tongna nangala khamo ramprai tongna nangala khamo o tipra motha party o kusta rang kuroi haisi mungsa rang kuroi gorib Ancholic borok rang tong khana ka ba IPF to rong thani rang na tong ba kuroi ama ancholic haise rang kuroi inga o borok tini tamni boga kaprai tong ke dofani hamkrai dofa yok samada mano obno try kam khaina ni thangka mai busana nang nai ble inga chana ni bago kisa jina nang ble mai ke thanglai pya ancholic rang kuroi rang ke national party se busu sana ni no koror jaga lakh ni hisab kuroi koror ni hisab chi kaisa মন্ত্রী ke kaisa doptor duita doptor যেমন তাও doptor Manik Saha CM Tripurani kai busu jani doptor tuj jak bo ang sawai mi abo to o doptor koror si rang nai bujidi tini Tripura no go chung flex nam lama gana kai mani oba haina ha otore kobon phaiba busu koror taka rang tong na ro o flex nam ri mani boroni phaibo oboni mungno national party tini chung polasa nugoi makha ration dogo mudini bokhorok thepajak bag rok phaimani o bag rok sanam thani o busu koror taka rang thangna ha koror thango koror national party o sera ga abono ang sana musungo ani sana nai man khe tini abosi ta paijak di nung khorang kotor bai kok saimarani o nini je phano nung buino 3000 bai ta phaldi nini vote no nung ta phaldi nung sak bai thangno ta phaldi buskang wan sugo ye pri senani ang abusi norno koi ini ang kuno neta ni kok saya public no ang koi ang bu public no ang neta ya hingga ngasu kok sana thanglia kubang ma kok sakan norok bujiman khana ang sana rung ya phana norok romoi bujina rung khana ang bo kok sana ne nai please bai thangni odhikar no ta phaldi sakno ta phaldi chung aboni bagana neta montri phageng he chung yesi sule kok saimi ya haise nung tamu ani jaga lamari ya ong amhai chung yesi sule kok saimi ya Arunachal Pradesh chung khanana o jaga ni public rokok samani bai chin Tripura ni public rokok samani norok khanai nedi arone public rok no hingkai nini montri nini MLA se thor kului dong haise nung khlai riti mane nung masma khlai na haise nung corruption
nung yoglak borok ni thani borok sikha borok bo salcha thokai jakha borok bo salcha sak bai thangni odhikar no phalka phiaba o phalmani tabu borok bondo khlaiga borok strong kha bacha kha haise khali ang bubak rana hamjaga ne khajik tongkai simi singlak nung bubak rana hamjak tutui no nung te birudi party ni rang chawai tongka free mano ang tam chaya tongnani free mano ang tam naya tongnani abhai ongoi tongkhanke nung bai thang bo phaljak tongo nung bai thang ni sanani odhikar bo nung phalai tongo haise dini Arunachal Pradesh naidi arone CM bini kok khana ka hinke norni kha amsukai interest nango kok bini ang bini bason nayo gobang bahasi bini Arunachal Pradesh ni borok no bhage encourage khai bonadi khorsa CM phia bai thang no CM haike bo kok saya je jorao public be kok sakai baike sa dara haike takhuk buku haike kok sa amsukai bo encourage khayo buskango agumna ni bahage bo je kuno party ne goi tong sana thangya borok hingkai borok ni no ha borok ni no CM chini bojor chini ha chini no CM hingkai chung tam khamu chunhobo ma encourage khainai phaikamu encourage sinai phaikamu phia tabuk chuna encourage sina phano chini UTT edisina andara mungsa kroi khangrai bokhong aise chuno rangsi rohai angke rajya sarkar nangma joratoi ani shirt painani bagoi ang nangoi tongkha 800 nung ano rohoi tinka 400 ang 400 be shirt paida mano hino bai mi able bai maya example edisini bisingo rang nangoi tongkha 15 taka nung rahai tongkha ajangani bisingo 9 taka no o 15 taka baisi kuluri maya nung 9 taka rohma bang tam kuluri manai abhai chini no CM hinge chungaro kok bana nangala kamu chungaro naruman script ni baga chiri khok tongna nangala kamu lama roko je sabo chalo pas thane bole tini bubak rabo ko maso tin ro kaham ka bujiri hamjago ne khasik tongo baiya nini sakni belu sakni sago tona nangnai nung busu chora tu hilik hilik mani nini izzot nini manchar man nini sago tona nangnai haise chung o 3000 rang nakha mane chung sakni bebak phalori ka haise sakno phalori ka chung sakno phalori ka abono sanai kono dino phana tana de mai nono rang rinani phaikenkai o rang bai chung thangya hinoi sade orang chini bobisot riwai maya chini thinang riwai maya chung thinang chi nango rang nangya chini thinang chung man kha hingke rang aheno chung manai thanai Telangana Bengaluru borok ni no borok CM joto boroni মন্ত্রী যত বড়নি বড়নি রাজ্য থাং নুখানাবলে নরক নাইখানাবলে বসু ডেভেলপ সানানি ক করই जों डेभलपमेन्ट थांखांखाय चिनि फान चिनि बेबाक जों नायमानि जों मान चिनि तिप्रासार मान खांखाय रां हायनो फाइसो बायनाय बेयाव 3000 रांखाय नं तिनि जाखाय तिनि बाय थानाय अबनि बुसकांग तंगलाक अबनि बागान आं साननाय तानादि अब बेलाय चिनि जाया हायसे बेलाय जाया नेतारक लयंगु बरक सावय मानो इलेक्शन गानायखाय जों रां रेखाय जों भोट पाय मानो बरकनो थकाय मानो चारिनाय खानिनाय बेबाक अबन बिसिंतै चिनि तिप्रासारखौ खा हामो Kubui sabo, nini tiprasani baga sabo jan ritong, abo nung kaham kawan cuk dihaji. Nini boat no, kubui cuk nani jagawo panang di. Hai no maganawo ta panang di. Nini boat nung riwoy, nung no taisa lama thang siri kong nani. Enew nung bo phaljak, baijak, bo bai. Nta manai ba pusta maya. Abo chine bo brand no sepung thanga. Brand no sepung thanga bujiri. Siri kholainani rang manghai chanani abarok sepung thanga isi. Ge belai ham bai bai song ang sanarung yapan norok bujikhana wansugo. Baithak jora kungoi tongmani bagai norok no belai ka ham bai. Ge hai no hai ang koyo ani channel katalangoi tonghanke norok subscribe khaidi te bell icon norok nugoi tong gonti ajaga sindi. Ge ang video upload khaikenke norok thani notification thangnai.
Nro ang bai kurung goi mar. Belai hambai malai nai next video jotno horka.